ปฏิปันโนยัสสะภะคะวะโตสาวกสังโฆธัมมายังภะคะวันตังสัทธัมมังสัสสังฆังอิเมหิสาคาเรหิยะทาระหังอาโรปิเทหิอภิปุชยามะสาธุโนปันเทภะคะวะสุชิระบริณิพุทโธปิปัจฉิมาจานาธานุคัมปมานัสสะอิเมสะการเรตุกตถปนาการบุติปฏิกันหาตุอัมหาคันติการทังหิตายาสุขายาอะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวะพุทธังภะคะวันตังอะภิวาเทมิสวากขาโตภะคะวะตาธัมโมธัมมังนัมมัสสามิสุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆสังฆังนามามิอันธัมมายังพุทธัสสะภะคะวะโตปุพพภาคันมะการังคารุมาเสนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะหันธมยังพุทธานุสตินยังคารุมาเสตังโฆปะนาภะคะวันตังหิวังคะลยาโนกิติสัตโตหะภุคโตอิติปิโสภะคะวะอะระหังสัมมาสัมพุทโธวิชาจารณะสัมปันโนสุขโตโลกวิทูอนุตตโรปุริสธรรมสารติสัทธาเทวมนุสานะพุทโธภคะวาติหันธมยังพุทธาภิกิติงคารุมาเสปุตตวาระหันทวรธาติกุณาภิยุโตสุทธาปิญาณกรุณาหิสมากัตโตปุเตสิโยสุชนะทังขมาลังวสุโรวันตามหังธรรมรนังศิรสาชิเนตังพุทโธโยสัพพพานินังสารนังเขมามุตตมังปัตตมานุสติทานังวันตังพุทธัสสะสมิตาโสวะพุทโธเมสามิกิสารโรพุทโธทุกขาสักขาทาชวิทาทาชหิตาสมิพุทธัสสะหังนิยาเตมิสาริรังชีวิตังชิตังวันตันโตหังชริสามิพุทธเสวะสุปฏิทังนาทิเมสารนังหันยะพุทโธเมสารนังวรังเอเทนะสัจจวาเจนะวัตยังสัตสัสสเนพุทธังเมวันตมานิหยังปุญญังภัสสังหิตา
สัพเพปิหันตรายามิมาเหสุมทัสสะเทชะสาหายนะวะจายวะเจเตสาวะปุติกุกมันปะกตังมะยายามปุตโตปฏิการหาตุอัญชยันตังคลันตริยสัมมริทุมาปุติอันธรรมยังธรรมานุสตินายังคารมาเสสวากาโตปะคะวะทาธัมโมสันติติโกหะคาลิโกเฮหิปัสสิโกโอปะนะเยโกปัจจตังเวทิตาโพวินยูหิติหันธรรมยังธรรมาปิกิติงคารมาเสสวากาตตาติโกนาโยกะวะเสนะสยโยโยมาคาภาคาปริยาติวิโมคาเปโตตัมโมคุโลกะปัตตานาตตาทาริทาริวันตามหังธรรมรนังวรตังหเมทังธัมโมโยสัพพพานินังสารนังเขมามุตตมังตุติยานุสติทานังวันตามิทังสิเรนะหังตัมมาสาหัสมิตาโสวะธัมโมเมสามิคิสารโรธัมโมทุกขาสักขตาชาวิตาตาชาหิทัสสมิธัมมาสาหังนิยาเตมิสาเรรังชีวิตังชิตังวันตันโตหังชาริสามิธัมมาเสวะสุตัมมาทังนาติเมสารนังหันยังธัมโมเมสารนังวรังเอเทนะสัจจวาเชนะวาเตยังสัจจสาสานิธัมมังเมวันตมันหินายังปุญญังภาสุทังหิตาสัพเพปิยันตรายามิมาเหสุมทัสสะเทชะสาหายนะวะจายวะเจเตสาวะธัมมิกุกมันปะกตังมะยายามธัมโมปฏิการหาตุอัญชยันตังคลันตริยสัมมริทุมาธัมมิอันธรรมยังสังฆานุสตินายังคารมาเสสุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆอุจุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆญาญาปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆสัมมิจิปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆยะติตังชาทาริปุริสายุคานิหัตตาปุริสาภุคลาเอสะภะคะวะโตสาวกสังโฆอาหุเนยโยภาหุเนยโยตาคิเนยโยอัญชลิการณิโยอนุตตรังปุญญเกตังโลกัสสติหันธรรมยังสังฆาปิกิติงคารมาเสสัตตัมมะโจสุปฏิปฏิคุณาติโยโทโยธาปิโทสิโทสิลาติธัมมะภวราสยคายจิโตวันธามหังธรรมริยานาคนังสุสุตังสังโฆโยสัพพพานินังสารนังเขมามุตตมัง
ทาติยานสัตถิทานังวันตามิทังสิเรนะหังสังฆาสาหสมิดาโสวะสังโฆเมสามิกิสารโรสังโฆตุกาสกาตาชาวิกาตาชาหิทัสสมิสังฆาสาหังมิยาเตมิสาริรังชีวิตังชิตังวันตันโตหังชาริสามิสังฆาโสปฏิปานาทังนาทิเมสารนังหันยังสังโฆเมสารนังวรังเอเตนะสัจจวาจินะวาเตยังสัจจิสัสสเนสังฆังเมวันตมานินายัมปุญญังปัสสทังหิตาสัพเพปิยันตรายามิมาเหสุมทัสสะเทจะสากายเนวะจายวะเจเตสาวะสังเคกุกมันปะกตังมะยะยัมสังโฆปฏิการหาตุอันทิยันตังคลันตริยสัมมริตุมาสังคี Page 39. The Buddha's words on loving kindness in English. 39. Now let us chant the Buddha's words on loving kindness. This is what should be done by one who is skilled in goodness and who knows the path of peace. Let them be able and upright, straightforward and easy to teach, humble and not conceited, contented and easily satisfied, unburdened with duties and frugal in their ways, peaceful and calm and wise and skillful, not proud and demanding in nature. Let them not do the slightest thing that the wise would later reprove, wishing in gladness and in safety. May all beings be at ease, whatever living beings there may be, whether they are weak or strong, omitting none, the great or the mighty, medium, short or small, the seen and the unseen, those living near and far away, those born and to be born. May all beings be at ease. Let none deceive another, or despise any being in any state. Let none through anger or ill will wish harm upon another, even as a mother protects with her life her child, her only child, so with a boundless heart should one cherish all living beings, radiating kindness over the entire world, spreading upwards to the skies and downwards to the depths, outwards and unbounded, free from hatred and ill will, whether standing or walking, seated or lying down, free from drowsiness. One should sustain this recollection. This is said to be the sublime abiding, by not holding to fixed views, the pure-hearted one, having clarity of vision, being freed from all sense desires, is not born again into this world. Page 32. The verses of sharing and
aspiration. 32. Now let us chant the verses of sharing and aspiration. Through the goodness that arises from my practice, may my spiritual teachers and guides of great virtue, my mother, my father, and my relatives, the sun and the moon, and all virtuous leaders of the world, may the highest gods and evil forces, celestial beings, guardian spirits of the earth, and the Lord of death, may those who are friendly, indifferent, or hostile, may all beings receive the blessings of my life, may they soon attain the threefold bliss, and realize the deathless, through the goodness that arises from my practice, and through this act of sharing, may all desires and attachments quickly cease, and all harmful states of mind, until I realize Nibbana in every kind of birth. May I have an upright mind, with mindfulness and wisdom, austerity and vigor. May the forces of delusion not take hold, nor weaken my resolve. The Buddha is my excellent refuge. Unsurpassed is the protection of the Dhamma. The solitary Buddha is my noble guide. The Sangha is my supreme support. Through the supreme power of all these, may darkness and delusion be dispelled. By the protective power of the 10 meritorious deeds, may Mara gain no opening. So we'll just do the closing homage. I think that's on page 27. Arahang Samma Sambuddho Bhagava Buddhaṃ Bhagavatāṃ Abhivademi. Sawakato Bhagavata Dhammo Dhammang Namasami. Supatipanno Bhagavato Sāvaka Saṅgho Saṅghang Namami. And finally, what we do on the end of the one-day meditation courses is that we do the asking for forgiveness chant, and that's on page 193. So it's a very Buddhist and skillful way to end a period of time which we're here together, asking for forgiveness for anything we've done through body, speech and mind,
knowingly or unknowingly towards each other, we grant each other forgiveness. And so you're welcome to start that. Maybe I'll lead you in doing that. You can do it, the Namo Tassa 3 times together. Sankhe Pamadena Dawaratayena Katang Sapang Aparatang Kamatuno Bante Sankhe Pamadena Dawaratayena Katang Sabang Aparatang Kamatuno Bante Sankhe Pamadena Dawaratayena Katang Sabang Aparatang Kamatuno Bante Ahang Kamami Tiyap Tumhi Bime Kamitabang. You say Kamama Bante. The Sangha will now chant a blessing for you all in giving out anumodana for your day of practice. All of you coming here to the monastery to aim to practice, listen to the Dhamma, do some chanting. It's great value to oneself, and hope that you can continue your practice both at home and flourish and grow in the Dhamma. Abhiwadana sili sanicca mutta pachayino Chattaro Dhamma vadanti Ayuvanno sukhang Balang bhavatu sabba mangalang Rakhantu sabba devata Sabba buddhanubhavena sabba dhammanubhavena Sabba sankhanubhavena sata soti bhavantu te. So many blessings and anumodana for all your efforts today in your practice. So that's all, and I'm sure we'll have another one-day retreat coming up.